Protejámonos entre todos, usemos la mascarilla. Ñañomo'ãke ojoapytépe, jaipurúke hekopete tovamo'ãha. Cuidémonos entre todos. Practiquemos el correcto lavado de manos constantemente. Hoy, desde lejos es mejor. Respetemos el distanciamiento físico. Disfrutemos de nuestra familia y nuestro hogar. Quedémonos en casa todo lo que nos sea posible. Jahecharamóke ñande rogaguápe ha ñande rógape, japyta memetéke ñande rógape ikatuha peve. Si necesitamos salir de casa, sigamos las recomendaciones sanitarias. Ñasẽtarõ ñande rógagui. Jajapo umi mba'e tetã ruvichakuéra ojeruréva ñandéve. Ñañangareko hag̃ua ojuehe. Compartas tu mate ni tu tereré, esta práctica puede ser vehículo de transmisión del coronavirus. Aníkena ñambohasa ñande terere térã ka'ay ambuépe, péva ikatu ombohasa pe mba'e vaiete ha'éva coronavirus. La solidaridad nos caracteriza. Cuidémonos todos.